معانا واحد السياسة أخرى. فهنا كنأكدو على أن الدولة عدمية. حنايا إلا ما بغيتوش نتوما على أساس لأن عندها قراءات، الدولة كدير قراءات. وراه أنا مشيت جلست معاهم، راه يكون عطيت الشرعية للنشطاء. حنا ما تعطيناش الشرعية، حنا قرينا ملف مطلبي والساكنة ها هي، وقلنا بغينا سبيطار ومعامل. سير ديروا سبيطار، ديروا معامل، غيروا العقلية، حاربوا البطالة ونمشيو ندخلوا للديور ديالنا. ما طبقتوش هاد الشيء، المسيرات أخرى. ولهذا لا ننسى، لا ننسى. Wa ntettu ci, ḥma ncekka aytmatneɣ i d-yusin zi Nnaḍur, i d-yusin zi jamiɛ lmanaṭiq n Arif. Maɣa nnic qqareɣ manaṭiq n Arif, a kum-iniɣ, lianna kemmi teqqareḍ 34, qqareḍ Buɛeyyac, Tmasin, Timzan, Bukidan. Iwa qqaren ya ixwan, iwa Naṣir tettuḍ Ayt Ɛebdellah, tettuḍ Ayt Ḥdifa. Ci ḥaja wa lillah ttuɣ ci lmenṭaqa. جميع المناطق n Arif أقف لها احتراما وإجلالا، جميع المناطق dagsen الأحرار والحرائر، فأبدا أنه ad ttuɣ ci, tmam mara ttuɣ ci qa ttuɣ wa faqaṭ, liannahu semḥet-ayi, qa bnadem wa d-iḥac wi ɣas g ujeǧǧib. Mara ttuɣ ci lmenṭaqa lli ttuɣ, wa ǧi ttuɣ-tt. Qqaɣ Arif, Arif ككل، Arif ككل بدون استثناء. فلذلك كذلك نثمن الإخوان اللي ظهروا في بعض المواقع ذا، يجي فرونت صراحة، نقف لهم احتراما وإجلالا وإكبارا. G Ayt Ɛebdellah, g Ayt Ḥdifa, d ḥedd n Rwaḍi, uma aytmatneɣ g Lmuɛtaṣem g Isaggen, d mada s-iqḍa g Takisti. كذلك aytmatneɣ g Lmasit i igan i tennaḍt lmasira-nni g Timzan. نحيي جميع المواقع بدون استثناء، بدون استثناء. كذلك ay aytma, wa ntettu ci ij مسألة ضرورية i yeǧǧan, tani tuzmat n sseɛda. Aytmatneɣ i yeǧǧan g Urupa, والله ثم بالله، قسما، أنا شخصيا أبهرونا بتلاحمهم وتعاطفهم akid-neɣ daniti. Qa neqqar-akum, lqewwa-nneɣ nestamidd-itt-id zi ttaḍamun n lixwan-nneɣ i yeǧǧan berra. Aytmatneɣ teggen mejhudat jebbara mɣart, ḥma ad ssiwḍen lmileffat, ad kecfen lḥaqiqa n ddewla lmexzaniya, d mani tuca tjar manaya. فبالتالي تحية جميعا، نساء وأطفالا وشبابا وشيوخا، kulci nni yeṭṭfen في جميع الدول الأوروبية. ونتحيا أنه ثاني ij مسألة تاريخية tewqeɛ, أنه aytmatneɣ تقريبا g Urupa tekmer, twasset lijan i yeǧǧan صراحة tbeyyen-d lɣira. مع العلم أنه Lmeɣrib iraḥ ad ig taɛeyyact-ines d lmexzaniya-ines xelli g Urupa, ixreq din mwidadiya n tejdid i yeǧǧan ḥma ad kcent ij n ṣṣura xaṭi'a x lmunaḍilin-nneɣ laḥrar i yetwajaden dinni. Min ɣa gen? Bdan testaɣellan بعض المساجد dinni. Testaɣellan lmasajid ḥma ad zerɛen بعض المغالطات في حق المناضلين i yeǧǧan ffɣen ad dafɛen x aytmatsen i yeǧǧan daniti g Arif. ولذلك neqqar على أنه نتحيا zi lmawqiɛ jamiɛ aytmatneɣ i yeǧǧan g irifiyen ccatat i yeǧǧan berra. Xa aqa-ten g Urupa niɣ aqa-ten g tneddar nneḍnitin, نقف لهم وننحني لهم إجلالا وإكبارا. فلذلك ay aytma, qqaɣ-akum أنه نتحيا فرقة Tagraft i d aneɣ-d-iwwin les baffes-ayna d lmikru-ya niti, ij lmas'ala fiɛlan, tsemma idker-itt-id ij umatneɣ, rubbama d abeḥri, wallahu aɛlam, lqaḍiya n Nigrut. Lazem xas nessiwer bac xas nakked. Neccin dayman neqqar على أنه الحيوان ra netta ɣas lḥeqq-ines g lḥayat, ra netta ixeṣṣa ad itwaɛamel s muɛamala taṣebḥant, muɛamala i yeǧǧan, tsemma waxxa d lḥayawan. Walakin ddawla-ya taniti teqqar-ak Nigru-ya waniti, jexxu ɣay mi s-ɣa, tṣeddreḍ قوانين استعجالية, dɣiya, dɣiya, dɣiya lqawanin. Mixef, mara d bab uɣerrabu inɣa Nigru, a s-kksen aɣerrabu, a s-kksen rruxṣa, ad iraḥ ar lḥebs, tin. Itefṭer bab uɣerrabu meskin, min ɣa yeg? Ad iffeɣ a berra. Acimi ɣa iffeɣ a berra? Ixeṣṣ akis ibeḥriyen. Abeḥri pauvre iqeddiha, issalaf-d 70 derhem. Wa 70 derhem-nni, ma t-issekki yeǧǧi-s iqqan g ljamiɛa, ma t-issekki temɣart-ines, ma t-issekki mmi-s i yeǧǧan ihrek, ma t-issekki ad iɛawed yemma-s, ma d ṭṭu, ma d aman, ma d lmakla. U manaya kulci itegg-it lmexzen. Maɣa? Lmexzen-a waniti, Lmexzen-a waniti, lmexzen-a waniti, ur ixi ci ad iɛder, ad ig qawanin i yeǧǧan tsemma ad tenṣef ṭṭarafayn, ad tenṣef nnigru, ad tenṣef linsan. Idan nnigru-ya waniti ithajam ɣa Uruba, iḍeyyeɛ tiracciwin, seggant 200, 300 melyun, عادي جدا. Yak ddula cem teqqar-as lla, qa wa d lmuwaṭin ad immet s jjuɛ, qa wa abeḥri ɣas sebɛa, tmenya iwdan, ta 20 iwdan ixeddem xsen. Idan ddula taṣebḥant, nnigru ihjem-d g ijj n lweqt, ukc rraḥa lbiyulujiya ɣ izerman, ad mɣan, ad rawun, nɛam a sidi, ad ssaran cwayt, ad ččen mi ɣa mɣan, ruxen-nni nɛam a sidi uca-sen. Walakin g lweqt-a mi ɣa tesbedded, uca-s ubeḥri ttaɛwiḍat, uca-s lbab uɣarawi ttaɛwiḍat, amux teggent dduwal n berra. Rraḥa lbiyulujiya, ibeḥriyen g Ispanya wala g imukan nniḍen, ticc-asen ddewla ttaɛwiḍ. Ddewla yalla, tusi-d tga-neɣ lmuyi gi daxil lmuyi. ماذا يعني هذا؟ Yeɛni ay abeḥri raḥ ad temted, ay abeḥri raḥ ad teffɣed ɣa berra. Lbab uɣarabu, raḥ erẓ aɣarabu-inek. ماذا يعني manaya؟ يعني كذلك أنه lmexzen iqqar-ak a Irifiyen, a Tirifiyin, raḥ ad temtem. Walakin lḥirak cceɛbi ibeyyen-d bezzaf lḥaqa'iq, ikcef-d bezzaf lxawana, bezzaf lxawana i isahmen في حصار المنطقة. فبالتالي qqareɣ-akum ay aytma suytma, والله العلي العظيم، ثم بالله العلي العظيم، ورب الكعبة، ira ssefraḥem urawen, ira tejjim أنه lɛalam a ɣakum d-innaḍu, lɛalam ikmer waniti. رغم الصورة n da iticc lmexzen-a waniti ɣa berra على أنهم أوباش وعلى أنهم كذا، فانظر إلى الأوباش، فانظر إلى الأوباش، كيف أنهم يسطرون الملاحم، كيف أنهم يسطرون الملاحم. وتحية نضالية حارة، ay aytma suytma, akum-iniɣ ij lḥajet, ad neksid, amin lǧamiɛ ad iḥfeḍ Arif-nneɣ, d aytmatneɣ, suytmatneɣ, d kulci jamiɛ. لهذا ay aytma, ẓerreɣ أنه الإخوان daniti beɛḍ ggwan, da iwdan qa uggjen, da tiniqat, ad neksid ci ḥaja n cciɛarat, ci ḥaja n cciɛarat, ثم نرفع الشكل waniti، إن شاء الله. ثم نرفع الشكل waniti، من بعد الشعارات tina, ruxen-nni tanaḥ ad nruḥet. Rrif uḥman asu. Azul aytma, suytma ɛizzen. Taḥiyya tameqqrant, ij ccaraf imɣar, aqay-ak iqul dagi lmuwaṭin-u, isem-nneɣ Ɛebbas, lefraḥ, lḥuzn, neqqar-akum, necnin, waxxa qa nterci berra, rebda qa-neɣ akikum, rebda 24 saɛa, 24 saɛa, ntekki zzman-nneɣ waxxa ɣa berra. S lmunasaba-ya, ad ḥeyyiɣ ckum marra yidkum, s wargaz, temɣart, tḥenǧa, d uḥenǧa, d isegman, d iwessura, marra yidkum, ad akum-d-hdiɣ ij n lqaṣida, ij n tqessist, x reɛdawat n Rrif, d marra aytmatneɣ imɣin. Mɛana 20. Aytma, cwi n ssekkat mara xsen. Ci ḥaja, cwi n ssekkat bac ad nṣennet marra. Cwi n ssekkat. Allah yerḥem yemmakum ay aytma. Ad kum-iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Mɛana 20 zi tnayen. Cwi n ssekkat mara xsen. Mɛana 20 zi tnayen. Ay anhar ameqqran. Ffɣen-d deg-s iḥudriyen gi Arif, gi waṭas n imukan, bedden x iḍan-nsen, smunen iḍuḍan, ksin gi diwarin, nnan ɣa min iǧǧan, lla ɣ iẓẓer d jjuɛ, lla ɣ iẓẓer, lla ɣ iceffan, lla ɣ ayt buɛeddisen imeqqranen, yeṭṭsen gi lberlaman, yekfa-kum, yekfa-kum, ay udmawen n zzman, qa teccim aksum-nneɣ, tejjim deg-neɣ iɣsan, lukan d asɣat-nneɣ, tejjim g Arif ɣar imesɛan, mecḥar tenɣim tawmat-nneɣ, u ɛad rux tneqqem-ten, u mecḥar tesbuhlim d imeḥḍan, gi leḥbusat-nkum, yak cehden x-s itran, iḍan, nufa iman-nneɣ d iyujiren, rejdud-nneɣ ɛdan, teggem zzag-nneɣ min texsem, tarim-aneɣ ɣar iḍan, maca necni ntari azref-nneɣ, nrcem-it deg itran, nrcem-it s idammen, nrcem-it s tegrawla d idammen i d-ihwan. Ma tɣir-akum qa nettu, ma tɣir-akum qa nettu ckum ay udmawen n zzman, xmin teggim dag-neɣ di 58, 59, deg useggas iqebban, ma tɣir-akum qa nettu, ma tɣir-akum qa nesmeḥ xmin teggim gi 81, 84, 87, ay udmawen uqemmeḥ, mecḥar tenɣim d iḥudriyen, tejjim g Arif ɣar ddem iseyyeḥ. Ma tɣir-akum qa nettu, ma tɣir-akum qa nerha xemsa n iḥenjan i teskemḍem g Lḥusima. Ma tɣir-akum qa nettu ckum ay urawen n tmeǧǧi, skur tanqit idammen i tessizrem zi wečma-tneɣ Faṭima Ɣazhriw, d uma-tneɣ Muḥsin Fikri, d uma-tneɣ Kamal Ḥessani. Ma tɣir-akum qa nettu, ma tɣir-akum qa nerha xemsa n iḥenjan i teskemḍem g Lḥusima. Ma tɣir-akum qa nettu ckum, ma tɣir-akum qa nettu ckum ay urawen n tmeǧǧi, skur tanqit idammen i tessizrem zi wečma-tneɣ Faṭima Ɣazhriw, d uma-tneɣ Karim, d uma-tneɣ Lḥessani, d uma-tneɣ Rifnuks, d uma-tneɣ Muḥsin Fikri. Teggad ɣakum tagrawla, teggad ɣakum tagrawla, teggad ɣakum tagrawla. Ma tɣir-akum qa nettu, ma tɣir-akum qa nesmeḥ xmin teggim gi 81, 84, 87, ay udmawen uqemmeḥ. Ma tɣir-akum qa nettu, ma tɣir-akum qa nerha xemsa n iḥenjan i teskemḍem g Lḥusima. Ma tɣir-akum qa nettu ckum ay urawen n tmeǧǧi, skur tanqit idammen i tessizrem zi wečma-tneɣ Faṭima Ɣazhriw, d uma-tneɣ Karim, d uma-tneɣ Lḥessani, d uma-tneɣ Rifnuks, d uma-tneɣ Muḥsin Fikri. Nhar-nkum itqarab-d, tagrawla ɣa iḥaq, nhar-nkum itqarab-d, nhar-nkum itqarab-d, ay ifsawen imeḍran, ad tessnem aydud arifi x tzemmar i ɣas iǧǧan. Ikfa-kum, ikfa-kum, necni nkarh-ickum s wur-nneɣ iɛḍan, bandu-nneɣ ad yari, bandu-nkum ad iḍan, bandu-nkum n lyuṭi n yebris aɛeffan, necni nessen-ickum. Necni nessen-ickum min teɛnim, necni nessen-ickum min teɛnim, deg useggas-in iɛdan, d umerqi-nni g Sliban, kenniw d iṣbawen n Fransa, d ḥruǧ Umarikan. Nhar-nkum itqarab-d, tagrawla ɣa iḥaq, ad nazu x izerfan, ad nazu x tirelli, tenni-daneɣ iwḍan, mecḥar ɣanek nesqan d urram iẓiẓan, uzzlan u tennan-aneɣ aksum, u ḍennan-aneɣ ixsan, netni aḥnan ur gir fḍayeḥ, ay tɣir asen-nqad ccan. Axun-d irweḥ zi rḥebs, Daniel, axun-d irweḥ zi rḥebs, mecḥar iḍeyyeɛ d iḥenjan, teḍham x tidet-nkum tneqqem izerfan, izerfan usegmi, mani ɛad min nuffan? Jemɛet raḥnuḍ-nkum zi ḍmaṭ-nneɣ, jemɛet iqecliwen-nkum zi ḍmaṭ-nneɣ, ad tɛeqbem x ireɣman, kenniw gi ḍmaṭ-nneɣ u ɣakum da bu umkan, kenniw d imezgullaf, ḥaca tirim d iwdan, kenniw d iseḥbiwen, ya kenniw d iceffan. Jemɛet raḥnuḍ-nkum, jemɛet raḥnuḍ-nkum. Jemɛet raḥnuḍ-nkum, iɣliwen-nkum. Ad tɛeqbem x ireɣman, ksit akikum waxxa d icekkamen n Arrif, wa min i ɣar zzman, gin-asen tlaqin kwarbaṭa, mcin-asen imukan, Arif, Arif Weɛra, zzun dak llan, ttun tammaṭ-nsen, mecḥar d ay simsan, ttun lejdud-nsen, awar-nni ra nnan, rux d uwren d isemɣan n rmexzen aɛeffan. Jemɛet raḥnuḍ-nkum, akis-n tuwam ɣar rrbaṭ x ireɣman. Kenniw gi ḍmaṭ-nneɣ u ɣakum da bu umkan, neẓri-ckum g Ayt Buɛeyyac, neẓri-ckum deg Imzuɛan, neẓri-ckum gi Lḥusima, Taza d Bukiḍan, neẓri-ckum gi Ṭanja, neẓri-ckum gi Tiṭwan, d waṭas n tneddam n Arif-nneɣ ameqqran, neẓra d iqecliwin-nkum i d-yusin mmuzzan, as-tiqqa ɛemmas uccin aɣrum, as-tiqqa ɛemmas uccin aɣrum, ay accen asennan, mecḥar ukan tiḥuna, mecḥar aẓin d jjijan, mecḥar abun x weɛrur, mecḥar ksin d ikesman. Jemɛet raḥnuḍ-nkum a tucem i tzubawin, qaḥ-ickum twara teggen di ɣufawin. Teggad ɣakum tagrawla s waṭas n tmijjawin, bandu-nneɣ ad yari, ad icḍeḥ x tzeɣwin, ad nmun amij ufus, ad nesnekka di ɣuyawin, ad nar tammaṭ-nneɣ, tenni-daneɣ uwin, zi Lmerwit ɣar Luks, ad nar 21, axar s Mulay Muḥend, axas uqɛent triwriwin, ḥma ad farḥen iḥenjan, ad farḥent temɣarin, ad tili, تحياتي يا إخوان، شكرا بزاف. Aytma, aytma, aytma. Ay aytma, tḥiyya. Ira yeǧǧa d ijj n lqaṣida, d ijj n lfennan-nneɣ, mmi-s n Lḥusima, itiɛic g Urupa, nḥeyyi-t jamiɛan, u neqqar-akum, a lixwan, neqqar-akum annahu nhar-a tgim ijj n cckel buṭuli, ijj n cckel i iɛebban x rruqi-nkum, x libdaɛ i gkum, cceɛb-nneɣ amux iǧǧa ikmer, u ntcekkar-ackum a danitin, ntqadar-ackum ay aytma, ntqadar jamiɛ lixwan i kineɣ d-iḥḍan ṣṣbeḥ-a, jamiɛ lixwan i daneɣ d-ittabaɛen ṣṣafaḥat n Facebook, d lmawaqiɛ nniḍen, u neqqar-akum ay aytma, ila caklin i d-iggwan nniḍen, in ca Allah, ataf amux tessnem ɛadatan, xs neɛlen s ṭṭariqa-nneɣ i ijɛel lmexzen ad inbahar, u تحية نضالية، ورفع الشكل النضالي على قواعده الديمقراطية.